Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 16, a neu 20 pan 23 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah bang vaikhak hiam cih leh, note dahin na kap ding uh hi. Leitung ahih leh a lungdam ding hi ci hi. Tua khit ciangin ah note na dah uh hangin note dahna nuamna a suak ding hi ci-in ah gen hi. A nungzuipite bang hangin dah hiam? Topa Jesu tawh a kikhen ding ciangin ah Topa Jesu vantungah kahtoh ding ciangin a dahna thu. Tua ahih manin ah hih nungzuipite in zong a thuak ding ngimnate zong Topa Jesu in thei ahih manin bang tawh genteh hiam cih leh, tu laitaka note na dahna uh pen numei khat in ah ta a suah ciangin ah nakpi takin ah gim mahmah hi ci. Ahi zongin ah tua a ta a suahkhiat khit ciangin ah a lungdamna lianzaw ahih manin a gimna teng mangngilh hi ci-in ah tua tawh na genteh hi. Tua ahih manin nupi nausuakte in ah a ta a suah lian ciangin ah gim mahmah hi mah ta leh a suah khit ciangin ah a lungdam khit ciangin tua a mangngilhna tawh na genteh hi. Tua ahih manin ah leitungah thuak ding gimna haksatnate pen haksa ding dahhuai mahmah hi mah ta leh tuate a thuak khit ciangin ah a gal khatah lungdamna lungnopna om hi cih nungzuipite in teltakin a muh theih nadingin ah Topa Jesu in hilhcianna a pia ahi hi. Tua ahih manin mi siangtho Paul in bang ci lai hiam cih leh, tu laitaka i thuak gimna pen ni tawp ni ciangin i ngah ding tawntung nuntak nopsakna lungdamna tawh enkak lehang bangmah gentham lo hi na ci lai hi. Tua ahih manin ah hih Khristian masate in ah thahna zong na thuak ngam hi. Lungnuam takin ah, maitai takin ah gimnate na thuak in ah, tua gimna a thuak khit ciangin, tua gimna a thuakna hangin tawntung nopsakna ngah ding, tawntung nuntak nopsakna ngah ding cih thei ahih manin ah amaute upna pen gamtatna tawh teci na pang ngam in ah Topa Jesu nung na zui tangtang uh hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah bang hangin ah hih bangin note na dah uh hangin mite a nuam hunin note dah ding ci ahi hiam cih i et ciangin ah singlamteh thu Topa Jesu in na tel mahmah hi. Tua ahih manin ah singlamteh cihte pen pawlkhat adingin ah stumbling block ci-in ah amaute in ah hih a kikantan, a pai phei a khat in a kantan, ahih kei leh a paisuk khat in phiat phei, tua in ah khakna tawh na ngaihsun in ah kikhenna in ngaihsun hi ci. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih singlamteh hoihtakin a puak ciangin, itna tawh, lawpna tawh a puak ciangin, amah i victory of the cross ci-in ah singlamteh tawh gualzawhna a ngah khit ciangin ah hih mi khempeuh nopsakna ngah ding cih tel ahih manin ah tua tawh gentehna a na pia ahi hi. Tua ahih manin ah singlamteh pen mi tampi tak adingin ah kikhenna, haksatna, gimthuakna, danthuakna mu hi mah ta leh Khristiante adingin ah kilemna singlamteh, a tung le a nuai kizopna, a pangtuak kizopna, kipumkhatna in ah mu in ah victory ci-in ah ong mian muh gualzawhna singlamteh in ah kimu hi ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntaknate ah haksatnate a om ding mah hi a, ahi zong tuate pen lungnuam tak, maitai tak tawh thuak siamin, tua haksatnate hangin i upnate kiam loin Pasian thu i zuihnate, Pasian thu tawh i nuntakpihnate, thuman thutak i zuihna, cihtakna, u le nau itna i kilahna, midangte tungah na hoih i sepnate, tua haksatnate in khaktansak lo in ah lawptakin sem lehang, tua hi leh i ngah ding thupha pen lian mahmah hi cih pen Topa Jesu in hong hilh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Khristiante in ah pawlkhatte in ah bang ngaihsun hiam cih leh Topa Jesu nung a zuih nak leh launa, haksatna, buaina tuak lo ding hi. Bang hangin thu ngen napi in hihte in haksatna tuak hiam ci-in ah ngaihsun khial hi. Topa Jesu in ah singlamteh pua in ka nung zui un ci-in ah eite in ah haksatna, buaina om lo hi lo in tuate tawh thuak siamin Topa Jesu nung i zuih nang, tua haksatnate in ah i upnate in kiamsak lo ding a, tua haksatnate tungtawn in ah eite in i upnate khangsakin tuate i kantan khit teh nopsakna ngah ding cih Topa Jesu in hilhna ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah leitung mite a dah hun ciangin ah nuam ding, leitung mite a nuam hun ciang dah ding a cih pen tua hi cih phawk in ah, leitungah i haksatna i thuak ciangin ah lungkia loin Pasian kiang i tun nading, Pasian tawh i kigawm ciangin ah a nop nadingte phawk in ah haksatnate puak siam ni ci-in ah tuni Topa Jesu in ah eite hong hilh hi. Tua ahih manin eite khat ciat in zong i nuntaknate sungah Topa Jesu hilhna tawh kituakin amah i deih bangin ah singlamteh pua in ama nung i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.